Даҕаны бастатан туран бу компанияны истибитим диэн балаҕан ыйыгар Хэнтээпкэ ковидынан ыалдьан хаалан онно бу Мария Александровна билиһиннэрэн этэн ыалдьыбыт эбиккин дии маннык бу туох бальзам баар түргэнник көмөлөһүөҕэ диэн эппитэ. Ол ону бастаан то сыанатын истэн бараммын тоҕо ыараханай диэммин хайдах эрэ испэр ытырбалата санаабытым. Аны буоллаҕына дьэ хайдах ол бальзам булуман туох баар ыарыыны барытын бу суох гынар эмтиир баҕайыный диэн онтон интэриэһиргээтэҕим дии. Аны ковид диэн ыарыыны ыалдьыбыт дьоннор билэргит буолуо. Ыалдьыбатах дьоннор ыалдьыбатаххыт ордук. Сүрдээх ыараханнык киирэр. Бастакы күнүгэр арыы сэниэлээх буоллаххына, иккис күнүттэн ото сытыаран кээһэр. Быраастар кэлэннэр онтон дьиэбэр ылытаммын эмтэммитим, балыыһаҕа киирбэтэҕим. Ону бу эмп бөҕөнү суруйан биэрбиттэрэ ыалай биир киһи эмтэнэр сэттэ тыһыынча буолар эбит. Онтукаҥ үс-түөрт эрэ күҥҥэ аны ол ылбыт эмиҥ үс-түөрт эрэ күҥҥэ барар, ол кэнниттэн эмиэ оннук же суумманы уураҥҥын эмиэ эмтэниэххин наада. Онон ырытан көрөн бараммыт чэ бу бальзамы ыларым ордук эбит диэммин Кэргэнэ саастаан Марияттан бальзам ылан испитим. Онон Марияҕа бу бальзам билиһиннэрбитигэр уонна итинник кырдьык боруобуна ыарахан баай кэммэр кэлэн итинник сиһилии кэпсээн бу иһэн көр, оччоҕуна той үтүөрүөҥ диэбититтэн улахан махталбын тириэрдэбин. Чахчы бу бальзамы иһэн элбэх онтон үчүгэй эбит диэммин бэйэм оттон эппинэн хааммынан билэн олоробун диэммин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргит буолана бастатан туран ити киһиэхэ сэниэ биэрэр. Чахчы ол сэниэ биэрэн киһи бу уже туран ороҥҥуттан тураҥҥын аһыыгын, хамсанаҕын, бэйэҕин бу үтүөрбүт курдук сананаҕын. Онон бальзам истэххитинэ уже иккис күнүттэн, үһүс күнүттэн сэниэни биэрэн барар эбит. Аны буоллаҕына, бу эмп иһэргэ буоллаҕына ханнык баара эмити этэллэр батта, эм бииргин эмтиир, атыҥҥын буоллаҕына ыырытыннарар диэн. Чахчы оннук. Төһөлөөх эми иһэн кэлбиппит буолуох олоро бу давлениелаах дьоннор. Сарсыарда буоллун, күнүс буоллун, киэһэ буоллун, уларыта сылдьан дьэ сылы-сыллаан эмп бөҕө иһэбит дии. Бу бальзамы иһиэхпиттэн мин үһүс ыйбын тиийдим, отой биир даҕаны давление мин испэппин. А так миэнэ пониженное давлением үрдээн хаалан 180 дылы тиийэр этэ. Билигин буоллаҕына этэҥҥэ давление диэн билбэт буоллум. Эп аны ити киһи нервнэй систиэмэтин восстанови гынабыт. Бастатан туран, ол туох баарыты ыарыы бэйэҕэ тута билэргит курдук уонна истэргит курдук киһи ньиэрбэтиттэн буоллаҕа дии. Бу нервнэй систиэмэлэрбит, ньиэрбэлэрбит, точкаларбыт ити Оту ньиэрбэ диэн бэйэтэ жилка курдук буолар буоллаҕа дии. Ол олорбут итигэ дьэ хааланнар, кэһиллэн хааланнар ити ыарыы бөҕөтүн булар эбиппит. Онон бу бальзам киһи ньиэрбэтин били уоскутан, оннун булларан, ол ону эмтээн хайдах эрэ үчүгэй баатык киһи туох баар бу бастатан туран отюгун бүтэр эбит. Отюгун бүтэр, онтон дьэ восстановись буолан ити утуйар игин буоллаҕына, түүн кыйа утуйбат буоллаххына, онтон восстанавливается эбит. Мин буолан холобура хаҥас илиим утуйан хаалар этэ. Бу дьэ терапевтарга буоллун, атын быраастарга буоллун, бу тоҕо илиим утуйан хааларый, хайдах буолла, хайдах куттанар буоллум диэн кэнники утуйарын аһар бэйэбит даже түүн тураммын ол илиибин дьэ массажтанан бээ буолар этим. Куттал курдук буолбута бу сааһыран эрэр киһиэхэ. Ону ити бальзам иһиэхпиттэн ыла илиим оту утуйбат буолла. Ити чахчы онон уонна түүн оттон сааһырбыт киһи турдаҕына эбэһээт уун көтөн хаалар дии. Араас толкуй бөҕөтө киирэр уонна дьэ уун көтөн хаалан хассыныгар уже ыарахан баай киһи үлэҕэр бараҕын дии. Онтон бу бальзам уонна эйигин түүн туруорда эбэтэр буоллаххына эбэһээтиннэ тиэҥҥин оруоллаһытан бараҥҥын да сытыаҥҥын минньигэс баҕа утуйан ассыарда тураҕын. Ол иһин сынньалаҥнык тураҕын эбит дии санаатым. Онон бу дьэ бэйэм да өҕөөһүтэ сылдьабын бу илиим отектар, иһилиим миин атаҕым миин иһэн хаалар этэ. Онтугам сүппүтүттэн дьэ улаханнык диэн сөҕөбүн уонна дьоҥҥо кэпсиибин. Бу көрүҥ эрэ аҥаардас бальзамыр иһэммин бу маннык буолан эрэбин диэн көрдөрдөхпүнэ уонна оттон кэпсээтэхпинэ кырдьык били чахчы да эбит диэннэр би көрө сылдьыбыт дьоннор билэллэр буоллаҕа дии. Аны оттон элбэх киһи саха иһигэр олорор киһи буолар уопсайынан даҕаны үөс ыарыыта дьэ киһи бартыгар баар быһыылаах. Бу кэнники билиҥҥи үйэҕэ бастакынан турар ыарыы буолан эрэр быһыылаах диэн саныыбын. Урут буоллаҕына бу наһаа улаханнык аҕыйах дьон эрэйдэнэллэр дуу диэн саныыр этим. Уонна аҥаардастыы астан эрэ бу киһи үөһэ бэргиир эбит диэн, то кыччаастар оннук дииллэр диэн, аа сыалаах арыылаах иһит буолаҥҥын диэн. Ону Оннук уһуох хайдары мин оннук тиһанаабаппын дии тоҕо эрэ бу төһө дулҕаннык арыылааһыы бэтаамиһин билбэт диэтэхпинэ итэҕэйээччилэрэ буо. Онто ити кэнники литератураны аахтахха уонна билигин оттон телевизорынан араас программаларга доруобуйа туһунан кэпсииллэр. Ол онно үөс аҥаардастас кыттан эрэ буолбатах эбит. Чахчыта киһи ньиэрбэтиттэн эмиэ эбит. Эн сылайар буоллаххына, эбии тугура ханыыр хос санаалаах, туоххар анаар ыксыы сылдьар буоллаххына, тугура наһаа толкуйдуур буоллаххына, ситэри утуйбат буоллаххына, режимҥин тутуспат буоллаххына ити түүҥҥү өттүөрүм утуйбаккаан туран хаалан баран, ууҥ көтөн хаалан, сарсыардан утуйан турар иҥ буоллаххына, уопсайынан эн бэйэҥ ис туругуҥ ыһыллан хаалбыт буол үөһүн бэргиир эбит. Ону бу эппитим курдук ото бу киһи ньиэрбэтин уоскутар быһыылаах уонна үргүччү бу бэйэҥ ис уоргаҥын барытын эмтээн ыраастаан таһаарар эбит. Ону үөс, үөһүм дьэ кэнникинэн бу биир ый буолла. Этэҥҥитэ били улаханнык биллэрэ илигит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна то үөһүм ыалдьан буолан бу хараҕым маҥана саһархай буолааччы, дьонну сразу быраастар итинтэн билээччилэр бэйэн үөстээххин диэн. Онтон бу куоракка быраас дьоммун дьэ пандемия буолан улаханнык киһи кырааскаламмат, онтон дьэ куоракка бу тиийэммин арай кырааскаланаары гыммытым хараҕым маҕана хайдах хырдаабыт эбит. Наһаа соһуйдум ону. Дьоммор этибин сразу. Хайа күрүҥүтүй бу хараҕым хырдаабыт диибин. Хайдах итиннигий диэмин дьэ отой сөхтүм ону дьоммор дьэ чахчы бу бальзамы иһэҥҥит эмтэниҥ отой көрүҥ-истиҥ уонна хас биирдии киһи бэйэтин тэнэн көрүөн наада иһэн баран. Уонна эм ити этэрим курдук түргэн баайытык эйигин били ыарыытын сүтэрэр уонна эмтээн кээһэр курдук онтон бальзамыҥ буолана бальзам буоллаҕа бу туох даҕаны эмтэн оҥоһуллубатах барыта этэллэрин курдук элбэх баҕайы сүмэһиннээх эмтээх оттортон оҥоһуллубут буолан кини аа-дьуо кыралаан киирэн бастатан туран туох баар организмҥын ыраастыыр онтон дьэ ол ыраастаан баран туох ыалдьыбыт сирдээххин эбит диэн дьэ ньиэрбэҕиттэн саҕалаан ол дьэ барытын восстанавливает төттөрү чөлүгэр түһэрэр диэн. Онон ол процесс утуһук буолар буоллаҕа киһи ылла даҕаны үтүөрэн хаалбат ону ити бальзам ылбыт дьоннор иһэр дьоннор өйдүөхтэрин наада уонна эһиги эмиэ бизнескэ киирэҥҥит атыылыыр буоллаххыт ону өйдөтүөххэ наада. Ол биирдэ иккитэ истиҥ даҕаны эн били үс күнүнэн дьэ наһаа үчүгэй буолан хаалабыт диэн ити кэпсииллэр элбэхтик иһиттим. Ону инньэ оттон волшебнай буолбатах буоллаҕа дии. Эн биир курс ылаҥҥын бэйэҕин кэтэнэн көрдөххүнэ, дьэ онтукаҥ восстанавливается. Уонна бэйэҥ итэҕэйиэххин наада, эппиккэ ол мин бальзам истим уонна ол режиммин тутуспаппын, уу испэппин, аҥаар кырытыттан барыта иһиир уонна кыратык да буола хамсаммакка ол ороҥҥо сытар буоллаххына, эйиэхэ туох көмөлөһүөй? Онон ханнык баҕар оттон эмиһэрин курдук бальзамҥа эмиэ бэйэҥ кыратык көмөлөһүөхтээххин. Киниэхэ эйиэхэ ити сэниэ биэрэригэр эн эбии бу чөл, чөл буоларыҥ туһугар организмыҥ барыта тэҥҥэ, тэбис-тэҥҥэ үлэлиирин туһугар кыһаллыахтааххын дии саныыбын. Онон бальзам истэххэ, киһи бастакы ыйыгар ыйын истэххинэ, били кырдьык ыраастанар эбиккин, тугуҥ эрэ кыратык үчүгэй буолбут курдук эбит, онтон эмит кэтэнэр буоллаҕым, бу туох кырдьык туһалааҕый уоҕуй диэн. Дьэ онтон иккис ыйыттан эйиэхэ эффегин уонна чахчы туһатын көрдөрөр эбит. Онтон мин хаҥа бу үһүс ыйбар үһүс ыйым ортотугар эрэ тиийдим. Онон дьэ үһүс ыйбыттан дьэ, дьэ бу отегум буоллун, илиим утуйбата буоллун, үөһүм буоллун, сэниэ киириитэ буоллун, аны бу ковидтыам иннинэ күөмэйбэр инороднай ото туох таххыбыт диэн этэ бу күөмэйим иһинэ. Ону буоллаҕына ото саха киһитин сиэрин быһыытынан киһи туох баарын барытын били саха киһитэ наһаа кэпсээн барытын туохтаан кэспэт буоллаҕа диэбэт да. Онон бэйэтин кэтинээн кыратык бэйэтигэр да миһикириэ курдук тутаат чахчы барыта отой били эппиккэ ыраас буоллаҕына уонна барыта сүтэн хааллаҕына чахчы эмтэнэн хааллаҕа киһи кэпсиирэ ордук дии саныыбын. Онон билигин мин хаҥа быһаҕалыыр киһи буоларым быһыытынан бэйэбин кэтинээн, бэрэбиэркэлэнэ сылдьар кэмим. Ону ити күөмэйбин да билигин кэтинэ сылдьабын. Күөмэйим холобура ити ковидтаатахха ковид ыарыыта күөмэйинэн киирэр дии. Инньэ гынан күөмэйим холобура ириҥэрэр буоллаҕына бу хас сыраай кыратык салгыны атаҕым тоҥно даҕаны күөмэйим ыалдьар буоллаҕына билигин холобура ити этэҥҥэ дии саныыбын. Уонна кыратык бу туох эрэ ыалдьаар тоҥнохпуна гына ыалдьааргын ыалдьыахпына бальзаммын иһиэм иннинэ күөмэйбин сайҕанан бараммын иһэн кээһэбин. Онон туһалаах эбит уонна ити эппиттэригэр бу күөмэйбин эмиэ кэтэнэн көрө сылдьабын кыра Инньэ туохтардаахпын, кыра ыарыы баар эбит. Онно дьэ бу чахчы онтон дьэ эмтэнэн бу Саҥа дьылгалы бальзамынан эмтэнэн дьэ онтукабын сүтэрдэхпинэ эмиэ үөрүүбүн кытта үллэстиэм дии саныыбын. Аны уонна ити эксперимент быһыытынан эмиэ ити пастаны. Паста буоллаҕына киэһэҥҥилээх уонна сарсыардааҥҥылаах. Бастатан туран ити Мария миэхэ киэһэҥҥи этин биэрбитэ хараҥа өҥнөөҕүн, ол онно ити геморрой дииллэрэ чахчы мин наһаа итэҕэйбэтэҕим да буоллар, ити ковидтаабыппар ковид буо киһи хаанын хойуннаран туох баар тымыргын барытын оттон дьэ хаамыы ыытыннарара венаҥ буолар буоллаа дии. Ити хаан хойуннаран ити араас ыарыытын барытын көбүтэн таһаарар дии. Ол онно буоллаҕына дьити геморройум бэргээн хаалбытыгар ол паастаннан ыламмын дьэ туохтаатым били баатаҕа биһэн бараммын уураммын дьэ чахчы били киһиэхэ мэһэйдиирэ неудобный буолара онтулатын дьэ били очуогун бартын оборон кээһэн сымнатан кээһэн дьэ аадьы эмтээн барар эбит сөп. Аны паастабытыгар буолан интэриэһинэй диэн ол тииспин суунарга диэн наһаа шикарнай эбит эбит диэммин тииспин сулҕаны уһуммакка мин ити Тааттаҕа ярмарка, педагогический ярмарка сылдьан 5 сыллааҕыта улахан баардахха палатканан сылдьан то ярмаркалыыр этибит. Онно ол улахан баардахха түбэһэммит баттатан улаханнык отой тымныйбытым. Ол кэннэ айаҕым иһэ ити стоматит курдук били кыратык тымныйаары гынным даҕаны онтун бэргээн кэлэр. Ону бу паастанан ыламмын дьэ айаҕым бу иһин барытын хоттон кээһэбин. Ааһа десналарбын, эппиккэ чииһим аттыын, таҥалайбын, тылбын хоттон кээһэбин. Онон бу бааһа чахчы сүттэ. Аа ити отой сөҕөбүн итинтэн эмиэ хайдах бу паастаны күтэрэрбитин бэйэтэ хадыр сүбаҕай аһыытык аһыытык амтаннаах ааһа уонна ити күнүскүтүн биэрбитэ буолан иккиэннэр араас араас амтаннаахтар эбит. Ону хастардааҥыта уонна күнүскүтүн гынабын. Онтон оһотто сылдьаммын биир тарбах оһоттор тарбахпар буолан арай манна били лама оһоттор буолла. Ону манна үөннээх этэ. Ол арай үөнү кытчаан хаалбыт наһаа интэриэһинэйдик. Онон билмэһийдиир ханыта онно мэһийдээбит хайдах баайыны диибинэ. Онтон дьэ отой итэҕэйбэппин бэйэм ону бииргэ үлэлиир чүөчэбэр кыыспа көрдөрөбүнэ. Көрүү бу күннэри пастаны айахпын оттор этим онтукум үөнүм кычча кыччы кыччаабыт үөнүҥ диир. Ааһа ол иһин дьэ эксперименнээмин дьэ билин ол иһин күнүскэ төр күнүскүннэн уонна киэһээҥҥи төр киэһээҥҥини сотоммун дьэ эксперименни иһдьэбин дьэ хайдаабыт диэммин. Онон буолана уонна бу все-таки бу туохха диэхпиний, онтон Global трендиҥҥэ киирбиппиттэн көннөрү бэйэм доруобуйам вот эти эчэйэн ковидтаан киирдэҕим дии. Ол иннигэр, оказывается, хас да киһи кэпсиир дьыбытыгар сэҥээрин истибэтэх эбиппин. Онтон бу саха киһитин этэллэр дии, бэйэтэ амсайан, бэйэтэ боруобалаан, бэйэтин этин-сиининэн биллэҕинэ биирдэ итэҕэйэр диэн. Чахчыта даҕаны оннук эбит. Онон бу ковидтаан бараммын чахчы эмтэнэммин, үчүгэй эбит диэммин сыаналааммын, аны араас бу результаты элбээтэр элбээн иһэр курдук. Ааһа, ол иһин буоллаҕына бу аттыбар баар дьоммор, бииргэ үлэлиир дьоммор, подругаларбар кэпсээбиппэр эмиэ сэҥээрэллэр. Ону кинилэр сэҥээрэллэрин истэммин онтон эмиэ кэпсээтэххэ ылыналлар. Ол иһин кырдьык дьэ бу үчүгэй быһыылаах диэммин аны бизнес диэҥҥэ баран эрэбин. Хабыс саҥа саҕалаан эрэбин. Онон дьэ Ааһа, отой хабыс-саҥа хаҕалаан, дьэ бу хайдаҕын үчүгэйдик билбэппин, ону чахчытын диэн билинэбин, бэйэм хаҥаһалаан эрэбин, дьоммун эмиэ киллэрэбин, ону Мариям чату үөрэтэр, уонна инниктин да итинник үөрэн сэһэммит салгыы дьоҥҥо үтүөнү аҕалар курдук. Ону, конечно, дьоннор хачытыттан наһаа ыарырҕаталлар, түөрт тыһыынча алта мөһөөхтө улахан баайды диэн. Ону үчүгэй дьаарыстаан биэрэбин. Эһиги маннык истэххитинэ бу көрүҥ эрэ маннык результаттанаҕыт диэн. Бэйэҕит иһэҥҥит бастакытын киһи доруобуйата дуу, хаччы дуу? Иһэҥҥит боруобалаан көрүҥ. Чахчы үчүгэй диэн сэҥээрдэххитинэ дальше ылыаххыт, онтон сэҥээрбэт буоллаххытына тохтоон хаалыаххытын сөп диибин. Уонна бизнеска вот ипляска үөрэппиттэрин курдук тэтэрээттэниэхтээххит, онно хорунуохтааххыт. Аны биир буоллаҕына оттон бары даҕаны эһэммит киирбит дьон эмтэнэн бараммыт эмиэ бизнес диэҥҥэ көһөрбүт буолуо дии. Дьону эһэммит киллэриэхтээхпит, бат онну быһаарыахтаахпыт. Онон эһэммит бизнеска кубулуйан барар эбит бу. Ону бизнеска Баҕар киирдэххэ баҕарыма иһин биир бизнес баҕар менеджер баҕарыма буолан иһин олороҕун кубулуйар эбит. Ону ото биир өттүгэр били эмтэнэр чахчы доруобуйатын көннөрөр дьоҥҥо диэн эбит. Биир өттүгэр буоллаҕына дебил бизнес диэн сөптөөх киһи диэбиккин кэпсэттэххэ сэҥээрэр, чахчы бу хамнаскыйын барыахпын сөп эбитин диэбит киһи биир өттүгэр киллэрэр эбиккин диэ. Ону бизнеһи хаҕалааччыларга уонна бу бизнеһинэн дьарыктана сылдьар дьоҥҥо биири тус сүбэлиэхпин баҕарабын дуу, эбэтэр эһигин кытта санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Ити хороҕор сыанатын иин чэпчэтэн кээһии баар эбит. Ол ону оннук буолбакка оттон бизнес аата бизнес буоллаа дибэт. Онон ханнык баарар оттон бэйэ дьыалатын тэринэр дьоннор хаһан баарты дьыалатыгар тиийэн кэллэххэ ол босхо бартын тарҕатан кээстэххэ дуу, сыанатын чэпчэтэн дуу кээстэххинэ эн табаарыҥ барбат буоллаа дибэт. Оннукка дьону үөрэтэн кээһэр буоллааҥ дии дии саныыбын. Онон бары биир туох ситимҥэ сылдьар Биир дьон сомоҕо. буоларбыт быһыытынан бэйэ-бэйэбитин аһаа өйдөһүөхпүтүн наада. Ону ол наһаа чэпчэтэн кээспэккэ, биһиэхэ маннык били уже дьон ханна эрэ чэпчэкитин иһин көрдөөн барар эбиппит. Ити кэнникити өйдөөн көрдөххө дьону бу кытта алтыстахха, ону оннук кынсыбакка бэйэ-бэйэни поддержкалыахха наада, ону бэйэ-бэйэни түһэн биэрбэккэ, ол бэйэтин сыанатыгар гыныахха наада, киирбит киһиҥ бэйэтин аныгыскытыгар чэпчэтинэр дии. Онтон чахчы той дьоҥҥо көмөлөһөммүн мин дьэ бу чэпчэкитик биэриэхпин баҕарар диир буолаххытына бэйэн тон өттүттэн бэйэҕэ туту подарок гынаҥҥыт бэйэҕэр туор акция оҥороҥҥут оннук биэриэххитин сөп буолуо. Онон бизнеска киирбит дьон быһыытынан биир ситимҥэ сылдьар дьон быһыытынан бэйэ-бэйэбит өйдөһүөхпүтүн наада. Онтон тугу билбиппитин, көрбүппүтүн тэбис-тэҥҥэ үллэстиһэн, ким туох ыараханнааҕын холобура инники өттүгэр чэпчэки буоларын курдук бу Zoom аһа бу маннык бииргэ кэпсэтии, олорон кэпсэтиилэр буолаллар буолуо, онон кистээбэккэ то бэйэ-бэйэбититтэн кэпсэтиэхпитин наада буолуо. Оннуттан хаһан баарар туох барыта бастакы хаҕаламмытыттан буолар. Онон өссө төгүл бу Марияны бэйэм дьиэҥ кэргэнин аатыттан эйиэхэ улахан махталбын тириэрдэбин уонна бу чахчы үчүгэй аны билигин спрей диэни боруобалаан эрэбин. Бүгүн хаҥа бастакы күммүн истим, онон туох да диэн мин этэр кыаҕым суох. Ханнык бары атыылыыр киһи уонна эмтэнэр киһи барытын бэйэтэ боруобалаан, киниэхэ хайдах эбитий? Атын киһи результатын кэпсиир, хайдах эрэ дьоҥҥо били арыы туох диэхпин нууччалыы эттэххэ суховато. Онон били бэйэҥ боруобалаабыт, бэйэҥ амсайбыт буоллаххына, бэйэҥ достижениеларгын, бэйэҥ бу доруобуйаартуу көннөрбүккүн, бэйэтэ хайдах эбитий амтанныын, дьүһүннүүн хайдаҕын билэн олороҥҥун табааргын отто кэпсээтэххинэ, ону тэҥэ дьон ити били ситиһиитин эптэххэ, оттон ханнык баара дьыала иннин диэки барар буоллаа дии. Уонна олохпут даҕаны ыараан эрэр, элбэх киһи билигин ити оҕолор наһаа компьютерга олорор буоллулар, салгыҥҥа сылдьыбат буоллулар. Онон чахчы олохпут уонна сайдыыта отой балхсаннык баатык барар. Онон бэйэбит өйдөөбөккө хаалабыт, элбэхтик били элбэхтик сүүрүөххэ-көтүөххэ наада, оннуттан элбэх сэниэ наада буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ бу үчүгэй баатын фирмаҕа киирбиппититтэн уонна чахчы кини продукциятын бу бальзамы ылаҥҥыт туһаныҥ, туһамматах дьоннор ылаҥҥыт холодильникка ууран олорумаҥ, ылаҥҥыт боруобалааҥ, бэйэҕитин уонна кэтэнэн көрүҥ, дневник тоҥустуоххутун сөп, бу истэхпинэ хаһыс күнүгэр хайдах буолабын эбит диэн. Ону то биирин эттэххэ бу ковидынан прививкатын ылбатах дьоннор ыараханнык аһараллар диэн дии. Онно мин аҥаардасты бэйэм ыалдьааппын сразу оттон аҥаарым ыалдьыбыта, онон оҕонньорум ыалдьыбытыгар хайдах наһаа саллаан аабытым. Кини ковида, ковиднай били туга вакцината суох этэ. Мин вакциналаах буолан оту бэйэбэр эрэнэр этим, онтон оҕонньорум бу вакцината суох этэ, онон дьэ ыараханнык аһарар буо диэн аабытым. Онон били дьэ көрүөххэ дьэ кэтээн көрөр эбиппит. Хайдаах дии вакциналаах киһи, ону вакцината суох киһи хайдах ыалдьар эбит диэн. Ону то иккиэн тэбис-тэҥҥэ ыарыйдыбыт. Сөп тэбис-тэҥҥэ ыалдьыыппыт, ону симптоммут уонна били ыарыыбыт барар хайдыыта барыта биир баҕайы. Турбут күммүт иһин барыта биир. Ону вакциналаах эрээрибин, уонна кини вакцината суох туох араастааҕа диэммин, ол аата вакцина туһата суоҕа эбит дии саныыр этим. Ону оннук диэн буолбатах, конечно. Эбит ити кэнники иһиттэххэ, көрдөххө, ити именно бальзамы тэҥҥэ миин кытта испит буолан, бу ыарыыны отой чэпчэкитик бэйэбин кытта тэҥҥэ аарынна диэммин итини оттон рекламалыыбын уонна итинэбин. Уонна ковидынан Саралап ыалдьыбыт тоҕуйуммут этэ элбэх буолуо. Аһа, бу туох диэхпиний, ковид буоллаҕына туох дии, кэнники өттүгэр элби бу бастакытын онтон чэпчэки баҕайытык аһарынныбыт диэн дьон өйдөөбөт сир. Но ковид ыарыыта киһиэхэ бу этигэр-сиинигэр доруобуйаҕа наһаа элбэх охсууну аҕалар эбит. Кыралаан эмиэ били урут билбэт ыарыыҥ, саһааппыт ыарыыгын дьэ онтукаҕын били бартын таһаарар эбит сир. Аны киһи баттаҕа иҥин түһэр буолар эбит. Ону ол түһэриттэн көрөҥҥүт клочками почти түһэриттэн киһи санаата түһэр буоллаа дии. Онон ти эппитим курдук туох баар ыарыы барыта киһи санаатыттан, киһи ньиэрбэтиттэн, онон хубу бальзам бастатан туран отой киһи нервнай систематын, киһи ньиэрбэтин точкаларын дуу, туохтарын дуу быраас буолбатахпын мин онон наһаа үчүгэй баҕайытык конкретно кэпсиир кыаҕым суох эрээри, отой киһи ньиэрбэтин били уоскутан, онтон эмтээн хаҕалыыр эбит диэхпин баҕарабын. Аны сорох дьоннор истэхпитинэ уойабыт иһин гормональный быһылаах дииллэр. Ити били кэпсээтэххэ, у нас вот эти профессор эмитэххэ ыйыппытым бу туох эмэ препараттаах да бальзам диэн. Но туох да не препарат суох барыта оттортон оҥолу ити сүүһүнэн тахха оттон бүөнтэн тахха оттор бааллар дии. Олортон оҥоһуллубут туох бальзам онон киһинэ куттаммат диэн. Просто буоллаҕына киһи били очоҕоһун ыраастыыр. Онно элбэх пааварсинкалаах буоллаа дии. Ол ону барытын ыраастаан кээһэн киһини аччыктатар эбит. Ол иһин эһиги иһиэххит иннинэ биир чаас аһыаххыт иннигэр бу бальзам иһиэхтээбиккит. Аны биир өттө буолан били киһи ыксаан икки бальзамы ханна эрэ истибитин били ким эрэ кэпсиирин иккиэннэрин буккуйан кээһэн байыаххыт сөп диэн дии. Ону оннук иһиэххэ эмиэ сөп. Ол гынан баран тус-туһунан истэххэ эффегэ ордук эбит. Мин били бастакы ыйбар оннук буккуйан испитим, онтон кэнники билигин били биирдиилээн буккуйбакка иһэн көрөр ордук эбит дии санаатым. Онон уонна билигин оттон биир уолбар эмиэ кыра уолбун тикиллэрин эмиэ дерматиттаах, ону дьэ боруобалыһычча хайдах буолар эбит диэн манна ааспыкка оттон бырааһынньык кэмнэрэ кэлэ сылдьыбытыгар Чуйбаатыттан бааһын ыраастаабыт кулгааҕар чуйбаа буолбут, онно ото бальзам туттаран ыппытым. Мин эйигин эксперименниибин, эйигин ото наблюдайдыыбын, күн аайы миэхэ бааһын хайдах эбитий, хаска испит эбиккин ото этээр диэммин. Уонна оттон иһиммит киһи били кэмиттэн кэмигэр иһиэн наада эбит дии санаатым. Эн сарсыарда иһиттээһэр буоллаххына, сарсыарда иһиттээһиэххинэ, аҕыска иһэр буоллаххына, аҕыска били бириэмэтин тутуһуохха наада эбит дии саныыбын хайда эрэ. Ону оннук же кэпсиэххэ наада буолуо уонна дьон кырдьык хаччатыттан алларын, били кинилэр иһэр эмтэрин эһиги буоллаҕына ото биир ыйдааҕы, икки ыйдааҕы түҥэтиэххитин наада. Бу эһиги эмкит бачча бу суумаланар эбит, бальзам ыллаххытына бу икки ый быһыйаргытыгар маннык эбит диэн. Аа, онон киһи доруобуйатыттан буоллаҕа дии. Этэҥҥэ били доруобуйаҥ этэҥҥэ буолар, профилактика буолар бу өссө икки ый буолбак, икки ыйтан тахха барар эбит бальзам. Онтон кыралаан иһэр буоллахха, онтон эн ыалдьар буоллаххына, улахан хроническай ыарыылаах буоллаххына, конечно, бальзам биирдэ ый буолуо эбит. Көҥүстэ иһиэххэ наада, оччоҕуна биир ыйтан чарый ордук таххар эбит дии. Онон киһи хас биирдии киһи бэйэтин ис туруга, бэйэтин өйө-санаата, бэйэтин уонна олоххо көрүүтэ, истиитэ барытатын буолар буоллаҕа. Онон биир халыыпка хайдах даҕаны кыайан киллэрбэппит, кыайан киирбэппит да буоллаҕа дии. Онон боппуруос син-биир элбэх тахса туруоҕа, төһөннөн элбэх киһи киирэринэн уонна саха киһитэ бэйэтин менталитета кырдьык били боруобалаабатаҕа, туппатаҕа-хаппатаҕына итэҕэйбэт. Онон итинник эмиэ дьэ ол сымыйаны атыылыыгыт игин диэн этэллэригэр эмиэ оттон киһи бэйэтэ бэлэм буолуон наада. Онон били эттэхтэринэ наһаа бэйэҕитигэр били туохтук ылыммакка чараастык аһаа наһаа чугастык ылыммакка чараастык, но все-таки били кыралаан дьону өйдөтөн уонна оттон наһаа били той туох диэхпиний били киһи наһаа эт-тээт буоллаҕа эмиэ хороҕор били кыһаллыбат эбит. Киһи кэмэ кэллэҕинэ, бириэмэтэ кэллэҕинэ уже наадыйар. Ити баарын эмиэ ким эрэ эппитэ дии, кэпсээн кээстэххэ кэнники кэлэн ыйыталлар диэн. Онон киһими бириэмэлээх буолар эбит бу маннык ылабын диэн батта. Ол иһин буоллаҕына дьоҥҥо кэпсии диэххэ наада, ыллынар ылбатыннар, онтон били наадыйдахтарына булуохтара дии. Дии, итинник уонна мин урут ханнык да маннык сетевойдарга даҕаны, туохтарга да киирбэт этим. Уонна ити бааттары игин атыылыылларын отой итэҕэйбэт итэҕэйбэт чүөчэбин уонна итэҕэйбэт да этим, испэт да этим, ылбат да этим. Бу да бальзамы бастаан били хайда эрэ урут 2000 хүрбэҕэ 19-ка кэпсии сылдьыбыттар эбит, оказывается, кэнники өйдөөбүтүм. Ону улаханнык итэҕэйбэтэҕим. Онтон бу бириэмэтэ ити ковидтаан чахчы ыалдьа олорор кэммэр иһэммин чахчы туһалааҕын билэммин, онтон бэйэбэр боруобаланан бараммын, бу 2 ыйы быһа иһэн бараммын, дьэ үс почти үс ый иһэн бараммын, дьэ хаҥа бу дьоҥҥо кэпсээммин, дьэ хаҥа бизнеска таххан эрэбин. Чэ кылгастык инник миэнэ. Махтал, Александра, наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ, олох махтанабын. Бу саҥа партнерум уже аҕыйах бириэмэ иһигэр менеджер буолла, бизнеһинэн тириэргээн аны дьарыгыран эрэр. Уонна сереброҕа диэри барабыт. Александра Валерьевна, наһаа таптайкин. Өссө ким кэпсиирий эйиэхэ, Анна? Миэхэ пока Валентина Васильевна бааргын доо? Миэхэ эмиэ Валентина Валентина диэн киириэхтээх этэ. Василия Васильева Валентина, Ньурбаттан бааргын даа? Агидора Ивановна, результат кэпсиигин доо? Улахан һуох, көрдөрөн баран анаан кээччэрди. Кэлин кэпсиэҕим. Валентина бааргын доо? Валентина диэн баар. Икки Валентина баар аа дьиҥинэн. Валентина Васильевна киирбэтэх быһыылаахта. Аһа. Ити курдук онтон туох активнай баа партнердардаахпын. Ити көрөргүт курдук эмиэ билигин урут буоллаҕына наар били по болезни кэпсиир этим бальзам бу манна туһалыыр туһалыыр онтон билигин сразу бу бальзамнар тустарынан кэпсээн бараммын бизнеһин туһунан эмиэ кэпсиир буоллум ол иһин миэхэ буоллаҕына билигин бизнеһим даҕаны тупсан эрэр уонна партнердарым даҕаны элбээн эрэллэр активнай партнердарым почти мин бу походу олорор буоллаҕым дии дьиэҕэ ол иһин оҕобун көрөн олордохпуна миэхэ маннык эти партнердарым заказ киллэрэллэр ол иһин неделю туох үчүгэй хаччыны өлөрөн эрэбин сөп. Бальзамнар туһалаахтарын билэннэр миэхэ партнердарым инник заказ бөҕөтө хайыллар. Бальзамыҥ баар дуо, бальзамыҥ баар дуо диэн наар телефонтан ордубаппын. Үчүгэй баайы сетевой бизнескэ кэлэммин үөрэ сылдьабын. А так мин эмиэ сетевой бизнес диэни билбэтэх буоллаҕым дии, ону бэйэм наставникпар Людмила Габышеваҕа эмиэ махталбын тиэрдэбин. Кини уонна бу Наталья Андреевнаҕа Zoom нөҥүө үөрэнэммин, бу сетевой диэн тугун билэммин, кабинеттарбын хайдах туруорарбын иин билэммин, бэйэм как лидер үлэлээн олоробун Үөһээ Бүлүүгэ. Биһиэхэ эмиэ эмиэ наһаа элбэх результаттар бааллар эмиэ. Үөһээ Бүлүүгэ даҕаны мэйиннээн, Бүлүүннээн. Оттон мин дьиҥинэ элбэх баа киһи результат баар, ону бэйэм эппэтэхпин быһыылаах. Маша баар да кырдьыктаҥ. Маша Васильева, Бүлүү. Маша Васильева. Маша. Универсальнай үчүгэй бальзамнар кэлэннэр ото киһини кыдьык үөрдэллэр. Өссө кыдьык бу биһи үс сыл буолла почти. Эмтиэн испэтэхпит. Өссө уру манна барсы дьиэм иһэ барыта аптека дуолааччы. Аптека дуолааччы билигин барсы бит эмпит суох манна хашы. Химби профилактика курдук концентропаласпирин иһээччибыт. Уонна атын мин, например, билигин бэйэм дьэ тухтааммын били хассыарда Perfecto люкс, Vital люкс, киэһэ Smart люкс диир иһэбин. Ата кырачааным буоллаҕына К витамин Виталий диэбит иһэр. Вот, улахаттарым бары Паулсприн концентрат иһэллэр. Наһаа бүлүүллэр. 5 литр 5 литр ууга бары иһэллэр. Иккиэн многодетная мамаларбыт. Маша эмиэ биэс оҕолоох, мин эмиэ биэс оҕолоох. Биэс оҕолоохпун эмиэ. Кырам алталаах. Бу Туох па э мин билигин бу спрейдары хаҥас спрейдары боруобалаһычабын. Бу буоллаҕына а, Wellness Lux, бу Energy Lux. Күҥҥэ холобур как профилактика биирдэр ыстарабын эмиэ. Күҥҥэ уоҥҥа ыстарыахтааххын диэн дии. Ону мин сарсыардары ыстарабын уонна бу манан өр баҕайы барар эбит. Бу хайын арыйбытым дии, билигин хаҥа ортотугар кэллэ. Ити спрейдэр наһаа үчүгэйдик эбит. Мин сайын ылбытым. Ламмын ити обычно маннык ити подросток оҕолор ити тугу испэттэр дии, бутылочкалар испэттэр, сүрэҕэлдьииллэр, умнан кээһэллэр дии. Инник би подросток оҕоҕо итини биэрээс таххана бэйэтэ айаҕын иһимэн ыстара сылдьар. Онто үчүгэй баҕайы. Удобный баҕайы дии. Мукалырыкта сылдьаллар, хаһан тохтааттар ыстара сылдьаллар. Удобный. Онно. Ээ, миэхэ Бүлүүгэ эмиэ активнай туохтаах этим дии, онтукайым буоллаҕына Москваҕа сылдьар. Аа, Москваҕа, Москва куоракка сылдьар, онно Москваҕа бальзамын умнан кэбиспиппин дии, Москваҕа офис баар дуо диэн бүгүн ыйыппыта. Ону тугун аадырыстарын ыыппытым. Таарыйа хата презентациям буоллаҕына онно сылдьан билсиэ этэ. Вопрос биэриэххэ иһин дуу? Биэриҥ аһа. Биэриҥ аһа. Ити спрейи холобура эденчи уонна ити биирэ wellness иккиэннэрин бииргэ иһэбин дуу или тус-туспа иһэбин дуу? Ити буоллаҕына Кэннэрин тус-туспа, туспа хайыгын. А бастаан буллаҕына би wellness wellness аха wellness иһэҕин ыстараҕын үс спирттар до десяти диэн дии ыстарыаххын сөп. Онтон биирин онно итиннэ били маннык туохха дьаһадьаҥҥын бэйэн сумочкаҕа дьаһадьаҥҥын ыстарыһадьаххын иккиэннэриттэн. Үчүгэй диэн били ууйун көрдөөп буоллаҕа дии. Били ускан дьаһадьарбыт оннугар тиийди кыракый диэн. Одновременно ыстараҕын. Бастаан wellness, онтон через 2-3 минуты бу Energy Lux ыстараҕын. Бу буоллаҕына wellness lux буоллаҕына сосудкар үчүгэй, онтон омолаживает для красоты, для поддержания туох дииллэрий метаболизма, метаболизм үлэтин түргэтэтэр. Онтон бу буоллаҕына более эмтээх давление, там псориаз, сахарный диабет, эмиэ профилактика буолла дии. Бу иккиэн эмиэ тэҥнэр ити бу нанобальзам курдук одновременно хайыгыт принимайтыбыт. Өссө биир вопрос да. Холобура, олох бальзамы иһэ илик киһи Павлов спиртэн саҕалыан сөптөөх холобура профилактическай дозанан улахан хроническай ыарыылаах эн киһи. Мин ханыппар буоллаҕына Павел спринта халаабат. Кити күстэ доза буолла Обычно этим перспекта Виталий халыктарын надо. Кинилэр ыраас после этого дьол туох иһэн палсприн. Икки неделен буолан баран. Бастаан перспекты Виталь плюс саҕалыахтан наада. Бастаан үчүгдүк клетканы ырастан таһарыан наада. Туох протахты? Ото Павлов спин профилактическай дозанан истэҕинэ хайдах буоларый олох кыратык ити холобура без нанобальзама сразу холобура Павлов спин саҕалыан баарар буоллаҕына. Павел Сприн аҕалым иһин биир обычно-тон ити күстээх чем нанобальзамнаҕар уон төгүл күстээх диэн этэллэр дини. Аха, Павел Сприны. Тун ото сразу кини Павел Сприн таһаҕалыан баҕар буоллаҕына отой эпкеде били улатан ба биртин перфекта люкс импитат люкс диир. Бен хаҕалыннад. Лата хаҥа киректиир киһитэ. Аха, аха, саҥа киириэхтээх дии онно. На 20 литров воды один спрыск. Уже үс тыһыынча түтмэһэх кылаҕан диэн онтон маркетинг планын үчүгэйдик маннык бээтигэр быһааран биир киһиэхэ бэйэтэ эрэ ото иһэр буоллаҕына балтараа ыйга тиийэр буоллаҕа дии биир набора Ону били бэйэтигэр илдьитэ диэххэ наада. Ону 46 мөһөөҕү, например, түөрт дохоҥҥун тиэрдэн дии. Ону түҥэтэбит. Улаата биһиги биир күннээҕи тохпут мөһөөх 15 сокуой буолар. Ама мөһөөх 15 сокуойга кини ылан иһи хуоҕа дуо диир курдук. Ону түҥэтэн хайыахха наада. Оччоҕун кынахтарына иһин дьоннор ээ кыдьыктан кыдьык чэпчэки эбит ээ бальзам дииллэр. Оннук диэтэххинэ түргэнник дьоннор өйдүүллэр эбит. Онтон буоллаҕына, онтон буоллаҕына холобур, прямой продажа диэн суох эбит. Бу бальзамы ыллыҥ даҕаны эн бу компанияҕа личный кабинеттанаҕын. Ол личный кабинеттаммытын кэнниттэн эйиэхэ аныгыскыларгар үс тыһыынча түөрт мөһөххө кэлэр. Апгрейд буолан эн уже активный партнер буолаҕын сөп. Ол активный партнер буолан бараҥҥын эн уже үлэлээн киирэн барыаххын сөп. Бу компанияттан хамнастанаҕын. Рекрут бонус диэн бастакы же холобур киһигин ыҥырдаххына эн аҕыс мөһөөх түөрдүн хокуой хамнастанаҕын. Уонна ол же киһигиттэн эмиэ туох бинарный бонус кабинеккар түһэр. Эн эн жанныгар хуруллар ол холобур ол киһиҥ. Оннук же үлэлээн-үлэлээн эн баҕар баҕарыма менеджер буолаҕын, баҕар баҕарыма бронзовый директор буолаҕын. Миэхэ потребителлэрим холобур бронзовый директора уонна даже сереброҕа уже чугаһаан эрэллэр. Оннук дьоннор бааллар. Икки, икки бронзовый директордаахпын потребитель. Э, үс эбит. Ону үсүһүн була вообще сереброҕа баран эрэр. Кабинеттарыгар хамнас түһэр, ону устаҥҥын кинилэргэ, конечно, соответственно биэрэҕин. Үөрэллэр. Ол, ол же хаччыларыгар бальзам заказтыыллар. Уонна миэхэ он хойго результат баар сөп. Миэхэ манна сатаан көрдөрбөппүн дии. Миэхэ баарын хаартыскатын ыыппыта, били бүөрүттэн туох түспүтүн, кумах түспүтүн. Ону киирэн кэпсиигин да диэппин зумум суох диэбитэ. Уонна били тааска маннык туоҕун түспүтүн ыыппыта. Онно туох пастаҕа эмиэ улахан результаттаах ожог ожог ожогтанан баран үчүгэй баатык оспута. Ол хаартыскаларын эмиэ ыыппыта. Миэхэ в личку холобур телефоммар ватсаппар биллиэххитин сөп, ону ыытан көрдөрүөхпүн сөп. Өссө биир вопрос баар. Сөп холобура пересадкалаах гемодиализтана дибидинники уонна кэнники пересадкаламмыт киһиэхэ холобура эһиэхэ ну результаттар бааллар да. Почкатыгар холобура инники гемодиализтана илдьибит, онтон кэнники пересадкаламмыт. Уонна ол кэнниттэн бу бальзам иһэн баран оннук результаттар бааллар да. Бааллар бөҕө Уллар. Оннуктар бааллар аха. Бааллар онту булан биэрэхпин сөп. Ону лишка таккыаххытын сөп. Лишка таххытынаттан мин онно хайаан бириэҕим эһиэхэ бэҕэтигэр ватсапка ыытыахпын сөп. Врачтар бааллар дуо? Биһиэхэ Дьокуускайга быраастардаахпыт, эндокринолог быраастар бааллар, терапевт быраастар бааллар. Так бүгүн киирбэтэхтэр быһыылаах дии. Бүгүн быраастар суохтар пока. Оннук вопрос баар именно бизнес өттүгэр сөп. Холобура, эһиги бэйэҕит ол аата үс сыл курдук үлэлээтигит да, уонна төһө бириэмэннэн примерно холобура серебро буолбуккутуй уонна холобура туох маннык спящие партнеры диэн баар дии бизнеска баҕарар гынан баран олору эһиги хайдах уһугуннаран диэххэ да бизнеска холобура тардаҕытый бэйэҕит туох оннук маневр диэбит курдук туох хитростааххытый Отон биирдии манна киһиэхэ барытыгар манна кэпсиэххэ наада. Түөрт тыһыынча эн уже эмиэ аныскыга маннык түөрт тыһыынчаҕа алта мөһөөххө киһи киллэрдиҥ аҕыс мөһөөх түөрдон рекрутбонуска сразу ылаҕын диэн. Сорохтор итини били кэпсээбэт эмин дьоннор бааллар эбит. Олордун аа соһуйаллар. Ээ, оннук буолар дуо дииллэр. Уже оттон икки сылааһыҥҥар эн үс тыһыынча түөрт мөһөөххө ылаҕын диэн эмиэ соһуйаллар. Уонна эн эбиитин уже ID кабинеттан хаалаҕын бэйэн личный, ол кабинекка өссө эбии туохтан уже компанияттан кэлэн түһэрдэ. Дааҕын үөрэлии. Хөп. Ити спящие диэҥҥэ эппиэттэхпин баҕарабын мин һэп. Спящие, ону холобур бастаан били ыҥырдыҥ дии киһини, ол ыҥыран бараҥҥын киниттэн буоллаҕына били хайаан хаалбаккаҕын, сүтэн хаалбаккаҕын киниэхэ в личку, ватсапка буоллаҕына хайыыгын бу кабинетын били телефоҥҥа устан олороҥҥун кэпсиигин, көрдөрөҕүн, оччоҕуна били киһиҥ интэриэһиргээн хайыыр, тиллэн кэлэр. Бонусный кошелек Бириэмэ бүтэн эрэ надо. кыра хаалла. Итинникке буоллаҕына спящая буоллаҕына эн бэйэн личкатыгар таххарыҥ ордук, личката таххаҥҥын бэйэтин кытта индивидуально кэпсэтэрин ордук иннэ. Бэйэн үлэлэһэрин ордук. Хорохтор буоллаҕына олорорун кыайан эппиэттээбэт дьоннор бааллар. Кыбысталлар, ийэҥ вопрос биэрбэттэр, бэйэтэ личкатын кытта по телефону ордук.